Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон зынаргъ у куыд хистӕр, афтӕ абоны фӕлтӕрӕн дӕр. Кадыл нымад цыд йӕ рӕстӕджы советон ӕфсады рӕнхъыты баслужбӕ кӕнын. Ацы кадджын хъуыддаг адарддӕр кодтой абоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ абон цардӕгас нал сты, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау тохы йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыцы зынгхуыст хъайтарты нӕмттӕ ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзысты не мбӕстӕгты зӕрдӕты. 2000 азы ӕстӕм август бацыд нӕ адӕмы историмӕ куыд иууыл тугӕйдзагдӕр периодтӕй сӕ иу. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ цы ног фӕлтӕр байрӕзт ӕмӕ бахъомыл, ныр та уыдон бахъуыд ӕхсӕнгарз райсын, ныр та ӕрцыд уыдон рад райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнын. Афтӕ та бацыдысты тохы нӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Джиоты Азӕмӕт, Пантера ӕмӕ Багаты Амиран фӕмардысты мӕнӕ ацы бынаты 2000 азы фарастӕм августы. Ӕрмӕст ма ахъуыды кӕнут, дыууын фондзаздзыд ӕмӕ 33-аздзыд лӕппуйы нӕ бацауӕзтой сӕ удтыл ӕмӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау. Уый фӕстӕ Азӕмӕт ӕмӕ Амиранӕн лӕвӕрд ӕрцыд орден Уацамонгӕйы кавалеры кадджын нӕмттӕ. Уыцы ӕнӕмсӕр тохы хъӕбатырӕй фӕмардысты ӕрмӕст Азӕмӕт ӕмӕ Амиран нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хъайтар ӕфсымӕртӕ ӕмӕ сабыр цӕрджытӕ. Махӕн стыр амонд у, мӕ сӕрбӕрзондӕй нӕ бон у уырыссаг салдаты дӕр схонӕм нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ уыцы уӕззау азты знаг дӕрӕн куы рцыд, уӕд Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ уыдысты нӕ фарсмӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Цыхуырбатӕ, Санахъотӕ, Таугазтӕ ацы ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ Додоты хъӕуӕй активон хайад райстой немыцаг фашистты ныхмӕ тохы. Хъайтарты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн хъӕуы арӕзт ӕрцыд цырт, ӕмӕ кӕд абон хъӕуы бирӕ адӕм нал ис, уӕддӕр мысӕн бонты цырты раз уагъд ӕрцӕуы акци ӕмӕ цӕрджытӕ ссарынц зард хӕстонты рухс нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм стыр хайбавӕрд бахастой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизмӕ. Иу ахӕм мыггаг дӕр нал баззад, кӕцы минӕвӕрттӕ нӕ уыдысты дунейы стырдӕр тохы быдыры. Додоты хъӕуы кӕд ныр бирӕ цӕрджытӕ нал ис, уӕддӕр 1945 азы ацы комӕй немыцаг нацистты дӕрӕн кӕнынмӕ ацыд бирӕ хӕстонтӕ. Додоты хъӕуӕй тохы быдырмӕ ацыдис 102 хӕстоны. Кӕйджы хӕст бынаты ӕрыййӕфта, кӕмӕн дзы сӕ хорзги фӕсидтысты ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ ӕрцыдис Додоты хъӕуы. Мӕнӕн мӕ фыд куыста хӕсты фсады службӕ кодта, афтӕмӕй йӕ ӕрыййӕфта хӕсты ӕгъдау, хӕсты сахарӕй уым ӕрыййӕфта ӕмӕ уым баззадис. Стӕй плены дӕр бахаудис фӕсимӕ 48 азы ӕрцыди, 46 азы ӕрцыди йӕ хӕдзармӕ. Бирӕ фӕмарди сӕ ӕмбисӕй, фылдӕр не рыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Иумиаг сисгӕйӕ 13 мыггагӕй ацыдысты хӕсты быдырмӕ. Ӕмӕ цӕмӕн Гаглойты Владимир фыссы, зӕххыл рӕстӕгонд хӕст цыдис 13 нӕ хъӕуы домисы уымӕ ацыди 13 мыггагмӕ. Цхуырбатӕ, Санахъотӕ, Таугазтӕ ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ сӕ туг ныккалдтой нацизмӕ ныхмӕ тохы. Додоты хъӕумӕ фӕзилӕны сӕ номарынӕн арӕзт ӕрцыд цырт. Цырты размӕ мысӕн бонтӕ ӕрбамбырд вӕййынц комбӕсты адӕм. Санахъоты Федыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма дзы ауадзынц акци ӕнӕамӕлгӕ полк дӕр. Форостӕм мойы мӕнӕ иу ӕртӕ сыппорозы мидӕг. Афтӕ фӕсивӕд фембырд вӕййӕм кӕрӕдзимӕ базурӕм. Мӕ уӕртӕ хъӕуӕн йӕ иу кӕронӕй йӕ иннӕ кӕронмӕ ӕнӕмӕлгӕ полкы бараддӕр саразын байдауӕм. Мӕ хаусы хабӕрттыл уӕддӕр нӕ бон у хӕвисын код кӕнӕм уыцы бӕстӕм сӕ цӕмӕй сӕ рухс ном ма ферох уа, ӕви тыххӕй сын архайӕм уыцы хъуыддӕгтыл. Грозгодарӕй скӕнын байдауӕм цы нӕ бон у, уый ӕм кӕсӕм, мӕнӕ та ирын цъус зӕллаг овӕрмӕ ӕрцыдимӕ, то мӕнӕ фӕбонтӕ кӕнтинимӕ, Плиты лӕппутимӕ баныхас кодтам, цӕмӕй йӕ бацалцӕг кӕнӕм, ме ӕркӕсӕм. Уӕлдай куыд банысан кодтам, уымӕ гӕсгӕ кӕд хъӕуы бирӕ цӕрджытӕ нал ис, уӕддӕр цырт рохуаты нӕй. Цӕрджытӕ сӕхи амӕлттӕй цырт цалцӕг дӕр скӕнынц. Хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ ацы комы бирӕ цыртытӕ кӕй ис. Черткъуты Регина, Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. 125 спортсмены хайад райстой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Бесаты Русланы номарӕн турниры ӕмбуархӕстӕй. Спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад, уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Цӕмӕй хъайтарты нӕмттӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ма рох кӕна, уый тыххӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй рахастӕуыд фӕндон турнир ӕрвылазон скӕныны тыххӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ӕмбуар хӕстӕй уагъд ӕрцыд турнир дунейы чемпионаты ӕвзист призер, райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг Бесаты Русланы номарынӕн. Ерыстӕ уагъд цыдысты ныр дыккаг хатт. Хайад сӕ райстой 125 спортсмены Ирыстоны дыууӕ хайӕ. Цӕгатирыстойнаг клуб Колизей-ы тренер Козаты Хейдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын ӕхсызгон уыд, кӕй сӕ фӕхуыдтой ерыстӕм. Ӕмӕ фӕндаджы уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕ, сфӕнд кодтой ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ хайад райсын. Первый бынаты тыххӕн иударджы охуызон настроймӕ не рцыдис ӕмӕ просто так ничи не нхъӕлдта, что просто так исчи первый бынат райсин. Иумӕ мӕрдӕг сӕттӕ кодтой ацы лӕппутӕ. Евроазиатский чемпионтӕ дӕр, республикӕйы чемпионтӕ дӕр, смордӕн дӕр ссыдысты ӕмӕ сын абон уыйбӕлдисыстӕм ӕмӕ суббота фӕндӕгтӕ дӕр ӕхгӕд уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр искуыдты командӕ ракодтон. Мӕнӕ куыд ӕвдисын, афтӕ хорз ӕппындӕр ницӕмӕй тынг дзӕбӕх фӕндаг уыди. Фӕндаг байгом кодтой, как раз уыцы моментмӕ куы рахӕццӕ стӕм, уӕд ӕхгӕд. Райвӕрсдзыстӕм. Хуыцау фӕрсы. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемони райдианы экраныл ӕвдыст ӕрцыд Русланы тыххӕй йе мгӕртты ӕмӕ кӕимӕ службӕ кодта, уыдон хъуыдытӕ. Йӕ раныхасы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта, хъайтары ном кӕй хъуамӕ зоной рӕзгӕ фӕлтӕр. Руслан йӕхӕдӕг дӕр уыдис ӕнтыстджын спортсмен, дунейы чемпионаты ӕвзист призер. Чегеммӕ горӕты иу ахӕм ӕвзонгдӕрты фӕлӕууыди Бесаты Русланы чиныджы. Иутӕ дзырдтой ӕгъдауджын адӕймагӕй. Уырдӕм дӕр кӕй рацыдис, ома хӕсты быдырмӕ фарсмӕ кӕй ныллӕууыдис. Уый дӕр ӕцӕгӕн йӕ ирондзинады тыххӕй. Наша ерыстӕ Бесаты Руслан рох нӕ уыдис. Ӕцӕгӕн нӕ хӕс у ӕмткӕй иумиаг тыхтӕй кӕстӕрты рухсондон табусы ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ ирондзинад стыхджын кӕнын. Ӕмхӕццӕ ӕмбархӕсты федерацийы президент Хъуылымбегты Мамед бузныг загъта ерыстӕ уадзынмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн. Тынг стыр тыхтӕ баххуыс кодтой, тынг бирӕ баххуыс кодтой ахӕм ерыстӕ, цӕмӕй ес участниктӕ ес тренертӕн дӕр стыр бузныг, чи цӕргъуысӕттӕ кодта, зрелищный будет. Мыггаджы номӕй раныхас кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита. Уый бахатыд, цӕмӕй турнир суа ӕрвылазон. Наверное, сказать, что это великолепный человек, достойный сын нашего государства. К сожалению, его нет. Но мне очень хочется, чтобы вот этот турнир республиканский проводился в честь памяти Руслана каждый год. Я думаю, комитет позаботится об этом. Это будет традиционным турниром для нашей республики. Хочу сказать, что Руслан Иванович был достойным сыном нашего государства, защитником Отечества. Наверное, надо отметить и его заслуги перед Отечеством, перед Российской Федерацией, потому что он добровольно пошел воевать, защищать интересы России, Южной Осетии, там, где это надо было, там, где была необходимость еще раз доказать, что мы с Россией, мы за мир и за правду. Ерыстӕм ӕрбацыдысты Русланы хиуӕттӕ дӕр. Турниры организатортӕ хайад сӕ чи райста ӕмӕ спортуарзджытӕй бузныг баззадысты йӕ хотӕ Альбинӕ ӕмӕ Аидӕ. Цытджын церемонимӕ хайад райстой Цхинвалы администрацийы сӕрдар Гӕбӕраты Алан, йӕ фыццаг хӕдивӕг Гаглойты Николай, парламентон комитеты сӕрдар Томайты Спартак ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хъайтары номыл фыст зарӕг сыххӕст кодта зындгонд зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Русланы бинонтӕ ӕмӕ Тедеты Вассойы номӕй та сын лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы премитӕ. Ерысты хуыздӕр спортсментӕн та Цхуырбаты Джинойы номӕй лӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд приз. Организатортӕ ма бузныгӕй баззадысты Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Гӕбӕраты Русланӕй спонсорон ӕххуысы тыххӕй. Черкъоты Регина, Хуриты Батрадз, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕды мит, уӕлдӕф хъӕрмад. Бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр мит, уӕлдӕфы хъӕрмад. Бонӕй 4 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад. Бонӕй авд ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит, уӕлдӕфы хъӕрмад. Бонӕй 4 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.